A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux Cuotv I^yipv Sou nyei jauv-louc orqc. Mbuo gorngv taux mbuo bun haaix nyungc zoux hlo, fai meih zaangc jiex haaix nyungc ga'naaiv. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux mv deix jauv. Jiex ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc nor, mbuo gorngv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac. Janx-Kaeqv gorngv run, run naaic mbuo gorngv laengz, laengz fai nyiemc, fai zieqv duqv mbuo dorngc nyei dorngx, mbuo gorngv mbuo nyiemc mbuo laengz aqv nyungc waac. Ninh gorngv run, laengz, laengz haaix nyungc yaac zeiz gorngv mbuo laengz dorngc nyungc waac. Mienh gorngv liuz mbuo laengz nyei wuov nyungc waac. Laengz nyei fai mv laengz, ninh gorngv run. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc, liuz mbuo aengx gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc oc. Jiex zipv hnoi ziangh hoc ndongc haaix, bun mbuo lomh nzoih horpc hiam dongh eix. Juangc jienv tengx Ziouv cuotv seix nyei hnoi, lungh ndiev maanc mienh yietc zungv ceix. Ih hnoi yiem naaiv Ziouv nyei singx dinc yietc zungv maaih baengh orn. Lomh nzoih mbiouh mbiouh za'gengh njien-youh. Baaux nzung ceng Ziouv cuotv seix nyei hnoi, bun ninh maaih mengh yiem mbuo tin-dorngh. Ziouv nyei dorn dorh zien baengh mbuox tin-dorngh. Ih hnoi yiem naaiv Ziouv nyei singx dinc yietc zungv maaih baengh orn. Lomh nzoih mbiouh mbiouh za'gengh njien-youh. Baaux nzung ceng Ziouv cuotv seix nyei hnoi, bun ninh maaih mengh yiem mbuo tin-dorngh. Mbuo mangc buatc nzung liuz mbuo gorngv taux maiv dungx zoux. Bun cing gorngv mv dungx zoux naaic mv zeiz gorngv mbuo maiv haih zoux, mbuo haih zoux nyei, mv baac maiv dungx zoux wuov nyungc oc. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux Ziouv gorngv mbuox Yiutai Mienh, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh, yaac maiv dungx zoux haaix nyungc miuc-fangx. Mv gunv zuotc daaih hnangv yiem gu'nguaaic lungh nyei ga'naaiv, yiem gu'nguaaic ndau-beih nyei ga'naaiv, caux jienv yiem ga'ndiev wuom ga'ndiev koiv nyei ga'naaiv, nyungc-nyungc ga'naaiv meih mbuo maiv dungx zoux daaih baaix. Mbuo gueic njiec baaix haaix nyungc ga'naaiv? Mbuo baaix miuc-fangx. Miuc-fangx se haaix nyungc ga'naaiv? Dongh mbuo hnamv daaih henv nyei, mbuo hnamv daaih faaux duqv yie gamh nziex nyei ga'naaiv. Mbuo maiv doic ninh, gamh nziex ninh nor mbuo ziouc baaix ninh. Mv baac mv zeiz hnamv ninh, a'hneiv ninh daaih baaix. Mbuo gamh nziex mbuo cingx daaih baaix. Fai maaih deix mbuo baaix se weic zuqc mbuo oix duqv ninh ceix fuqv bun mbuo. Maaih deix mbuo baaix ninh, mbuo gamh nziex ninh nzauh heix ninh daaih niouv mbuo. Maaih deix mbuo baaix ninh, mbuo zaangc ninh weic zuqc maaih mienh mbuox mbuo, se gorngv meih baaix naaiv nyungc, meih zaangc naaiv nyungc, ninh ziouc haih cui bun meih butv zoih, cui bun meih benx mienh maaih mienh, benx butv zoih mienh, meih ziouc oix zoux. Haiz mienh gorngv haaix nyungc henv, haaix nyungc lingh, haaix nyungc haih wuonc fuqv, mbuo ziouc baaix wuov nyungc ga'naaiv. Mbuo buatc mienh, mbuo yaac haih baaix mienh, weic zuqc mienh maaih zinh nyaanh, mienh maaih mengh dauh mengh hoc longx, mienh maaih gorn-ndoqv hoz, mbuo ziouc haih baaix ninh mbuo. Mbuo mienh maaih ziex nyungc baaix. Mbuo jangx taux mbuo mbenc hnaangx nyei ziangh hoc, se gorngv loz-hnoi mienh da'faanh domh mienh jiex duqv jauv fai maaih nyanc maaih hopv mbienc nyei, dongh naaiv nyungc ninh mbuo haih mbenc domh hnaangx, mbuo gorngv baaix dorngh. Buo hnoi buo muonz baaix dorngh, mbenc domh hnaangx. Mbuo baaix dorngh nyei ziangh hoc mbuo baaix haaix nyungc ga'naaiv? Mbuo baaix lungh, mbuo baaix ndau, mbuo baaix douh zong, mbuo baaix domh mienh. I hmuangv aengx laanh baaix laanh zeiz nyei saah, mbuo baaix dorngh nyei ziangh hoc. Baaix mienh gox mienh. Maaih ziangh hoc mbuo baaix hnyangx, mv baac za'gengh zien hnyangx benx Tin-Hungh dingc daaih nyei ziangh hoc, benx gueix, hlaax, hnyangx. Yietc douc yietc douc maaih ninh ganh nyei cun-ciou nyei, mv baac mbuo mingh baaix ninh. Tin-Hungh gorngv ninh nzaeng mbuo, bun cing gorngv ninh mv oix bun mbuo maaih hnyouv bun ganh nyungc zienh, mv oix bun mbuo bingx jienv zoux beic ndiev nyei sic, maiv ziepc zuoqv nyei zoux. Ninh nzaeng mbuo. Liuz Ziouv mbuox Mose mingh heuc Yiutai Mienh cuotv, mingh dorh I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih. Cuotv daaih zoux haaix nyungc ga'naaiv? Ging-Sou gorngv, mbuox Mose, meih oix zuqc mingh mbuox Faalo Hungh, bungx yie nyei baeqc fingx cuotv mingh zaangc yie, bungx ninh mbuo cuotv mingh buov ga'naaiv ziec bun yie. Mv zeiz bungx cuotv daaih bun ninh mbuo oix zoux haaix nyungc yaac duqv nyei sueih binc ninh mbuo nyei eix, se mv zeiz oc. Ziouv gorngv, oix zuqc bungx yie nyei baeqc fingx cuotv daaih weic zaangc yie. Weic naaiv Ziouv tengx mbuo, Ziouv zuoqc mbuo, Ziouv maaiz mbuo yiem Faalo Hungh nyei buoz-ndiev cuotv daaih. Weic naaiv ninh cingx daaih nzaeng mbuo. Ninh nzaeng mbuo weic zuqc ninh hnamv mbuo. Ninh maiv oix bun mbuo la'guaih zuqc nyiec nyei ga'naaiv nduov zuqc mbuo fai wakc zuqc mbuo mingh ganh norm dorngx. Jiex daaih mbuo yaac gorngv taux i hmuangv mienh laanh haic nzaeng laanh. Yie mbuo yaac maaih leiz nzaeng, weic zuqc ninh benx zuqc yie nyei nqox, ninh benx zuqc yie nyei auv, yie ziouc maaih leiz nzaeng. Mbuo mv gaengh cuotv seix nyei ziangh hoc, Ziouv zungv ginv ziangx mbuo mi'aqv weic bun mbuo benx cing-nzengc nyei baeqc fingx, benx dongh waac ninh ginv daaih, lengc jeiv nyei ginv daaih wuov guanh mienh. Dongh mv gaengh cuotv I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, Ziouv yaac mengh mengh nyei gorngv mbuox ninh mbuo, cuotv daaih weic zaangc yie. Oix zuqc bun yie nyei baeqc fingx cuotv mingh zaangc yie. Tin-Hungh bungx mbuo cuotv daaih weic bun mbuo zaangc ninh, ceng ninh, fu-sux ninh, caux ninh horpc fim dongh eix nyei yiem. Mv baac mbuo duqv Tin-Hungh bungx nqoi daaih, mbuo zaqc se la'kuqv dongh waac weic haaix diuc Ziouv bungx mbuo daaih. Mbuo yietv duqv njien-youh, mbuo ziouc haih la'kuqv dongh Ziouv oix mbuo zoux nyei gong. Mbuo kungx jangx jienv mbuo ganh nyei gong, jangx jienv mbuo ganh nyei zinh nyaanh, jangx jienv mbuo ganh nyei fu'jueiv, jangx jienv mbuo ganh nyei ga'naaiv. Haaix nyungc yaac oix mauv daaih benx ganh nyei buonc. Mbuo maiv oix baaix yaac maiv oix zaangc Ziouv. Mbuo oix nyiec nyei, oix zoux nyei nyungc-nyungc ga'naaiv bun yie ganh duqv longx, bun yie ganh duqv njien-youh, bun yie ganh butv zoih, bun yie ganh maaih mengh maaih hoc. Naaiv se mbuo mienh nyei hnyouv. Yie mv hiuv gorngv meih bun haaix nyungc ga'naaiv zoux hlo, fai meih zaangc jienv haaix nyungc ga'naaiv yie mv hiuv. Zeiz nyei lorqc, mbuo zaangc mbuo nyei ong-taaix naaiv se benx yietc nyungc zaangc, mv baac meih mv zeiz hnoi-hnoi jangx jienv ninh, hnoi-hnoi mingh mangc jienv ninh, mv zeiz. Taux ziangh hoc horpc zuqc zoux eix leiz nyei ziangh hoc mbuo se daaih eix leiz zoux ziangx zoux sung mingh hnangv. Mbuo hnamv haaix nyungc, mbuo muangx haaix nyungc nyei waac, mbuo ziouc zaangc wuov nyungc ga'naaiv. Se gorngv meih zaangc nyei ga'naaiv, meih a'hneiv muangx ninh, ninh heuc meih zoux haaix nyungc, meih ziouc zoux haaix nyungc. Ninh heuc meih zorqv haaix nyungc, meih ziouc zorqv haaix nyungc. Ziouv bungx mbuo cuotv daaih weic mbuo cuotv mingh buoqc zaangc ninh. Mbuo jangx duqv nyei fai? Mose heuc Faalo Hungh, meih bungx Tin-Hungh nyei baeqc fingx cuotv daaih. Faalo Hungh maiv kangv bungx. Faalo Hungh aengx daux nqaang huotv Mose, aengx daux nqaang huotv Tin-Hungh. Naaic gaax Tin-Hungh naaic benx haaix dauh? Tin-Hungh naaic haaix dauh? Yie zoux haaix nyungc ga'naaiv oix zuqc muangx ninh nyei waac? Zoux haaix nyungc ga'naaiv yie oix zuqc bungx mbuo cuotv mingh? Mbuo naaic lueic, mbuo maiv kangv zoux gong, mbuo cingx daaih la'guaih mingh muangx henh waac, mingh muangx mienh nduov mbuo, bun mbuo cuotv, bun mbuo guangc gong mingh. Naaiv se benx maiv benx nyei sic, mbuo mv benx, mbuo lueic, mbuo maiv benx. Zoux bun Yiutai Mienh aqc duqv, duqv bungx nqoi. Liuz I^yipv Mienh aengx jaa hoic ninh mbuo zoux gong, gunv zoux gunv hniev, gunv zoux gunv hniev. Zoux taux bun ninh mbuo nyauv gau zungv maiv maaih ziangh hoc mingh muangx Mose gorngv nyei waac. Naaic norm ziangh hoc ninh mbuo haiz kouv, mv baac ninh mbuo mv haih noic duqv cuotv daaih. Ninh mbuo duqv cuotv daaih nyei ziangh hoc ninh mbuo a'hneiv haic. Ninh mbuo baaux nzung ceng Ziouv. Ninh mbuo cangx heix ceng Ziouv. Mv baac se gorngv yietv yiem lauh deix, maaih camv nyungc dongh ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung dorh jienv cuotv daaih, dongh ninh mbuo guenx nyei sic, dongh ninh mbuo buatc I^yipv Mienh zoux nyei sic, dongh ninh mbuo buatc I^yipv Mienh zaangc nyei zienh, dongh ninh mbuo buatc I^yipv Mienh gamh nziex nyei ga'naaiv, ninh mbuo yaac zuotc jienv zoux. Weic naaiv Ziouv cingx daaih mbuox ninh mbuo, oix zuqc zaangc yie. Cuotv liuz yie, mbuo mv dungx zaangc ganh dauh aqv. Weic zuqc ganh dauh maiv zeiz tengx mbuo nyei zienh, yietc zungv yie zungv mborqv baaic nzengc mi'aqv. Yiem I^yipv Deic-Bung yie caux m'deix ga'naaiv mborqv, caux m'deix ga'naaiv borngz taux yie hingh nzengc mi'aqv. Ih zanc mbuo mv dungx mingh zaangc aqv. Mbuo mangc jienv zunv dingc hnyouv zaangc nduqc dauh Ziouv, se dongh yie zuoqc meih mbuo cuotv daaih wuov dauh hnangv. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Tov bun mienh taaih meih Ziouv, Ziouv nyei cing-nzengc nyei mbuox. Tov meih zoux Ziouv gunv mienh, gunv mienh nyei hnoi. weic zuqc Ziouv maiv hungh lingh, maaih qaqv maiv jangx laangh mingh, maanc gouv maanc doix aamen. Yesu njaaux mbuo daux gaux, daux gaux caux Ziouv jiu tong, borngz waac caux Ziouv Yesu. Ninh cingx daaih ceix fuqv bun mbuo maaih nzoih. Yie mbuo qiemx zuqc nyei, tov meih Ziouv ganh ceix bun, bun yie maaih gauh nyanc, dongh ih hnoi nyanc nyei hnangv. Maiv dungx bun yie mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, yaac tengx yie mbuo hingh leih ndutv hiuang orqv wuov dauh. Tov guangc yie mbuo nyei zuiz, weic zuqc Ziouv maiv hungh lingh, maaih qaqv maiv jangx laangh mingh, maanc gouv maanc doix aamen. Yesu njaaux mbuo daux gaux, daux gaux caux Ziouv jiu tong, gorngv waac caux Ziouv Yesu. Ninh cingx daaih ceix fuqv bun mbuo maaih nzoih. Gorngv waac caux Ziouv Yesu, ninh cingx daaih ceix fuqv bun mbuo maaih nzoih. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux, meih buonv nyungc zoux hlo, meih zaangc jienv haaix nyungc ga'naaiv? Nzunc baav mbuo gorngv mbuo daaih sienx Tin-Hungh lorqc, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mienv mbuo yaac mv sipv aqv, wuonh mbuo yaac mv heuc aqv, haaix nyungc mbuo yaac mv zoux aqv. Mv baac yie naaic gaax meih, meih nyei hnyouv zanc-zanc jangx jienv wuov nyungc ga'naaiv se benx haaix nyungc ga'naaiv? Da'baav mienh jienv gong, hnoi-hnoi jangx jienv ninh ganh nyei gong. Ndorm zinh nziouv hmuangx, jangx jienv ganh nyei gong. Mingh zoux leiz-baaix hnyouv yaac mv mingh, jangx jienv mbuo nyei gong. Mingh koi wuic yaac siev mv duqv mingh, weic zuqc hnyouv jangx jienv mbuo nyei gong. Jangx jienv se gorngv naaiv yie mingh i hnoi lungh ndiev, yie yiem biauv ninh yie zoux duqv mbu'ziex mbu'ziex zong nyei gong mi'aqv. Jangx jienv se gorngv yie ganh yiem biauv congx-congx ninh yie ih zanc congx duqv mbu'ziex mbu'ziex diuh mi'aqv, mv yiemc jiex mi'aqv, faam ziangx mi'aqv, aengx louc ziangx mi'aqv, njiuc ziangx njiuc mi'aqv, congx ziangx som mi'aqv, congx ziangx njoux mi'aqv. Taux leiz-baaix hnoi, mbuo siev mv duqv mingh. Mbuo mv mingh ndeic mv baac mbuo maiv oix mingh zoux leiz-baaix. Bun mienh mborqv liuz lingh lauh aqv, mienh zuov jienv aqv. Mbuo zorqv mbuo nyei gong zoux, zoux taux aav lamh ziangx, zoux taux setv, mbuo cingx daaih tiux jienv mingh dangh. Zueiz njiec mbuo yaac oix njormh. Mv oix njormh nor mbuo oix gorngv waac. Mv gorngv waac mbuo nyei hnyouv jangx jienv a'jang mbuo zoux nyei gong, mv gaengh nangc setv mueiz benx, mv gaengh nangc ziangx benx, aengx caa diqv dien haaix nyungc ga'naaiv. Wuov biauv pui jienv cuqv, mv hiuv gorngv jai da'biaaih nyei fai, mv hiuv gorngv biauv pui jienv ga'maeqc dungx daaih nyanc nyei fai, mv hiuv gorngv biauv pui jienv deix ga'naaiv norqc daaih nyorqv nyei fai. Mbuo nyei hnyouv nzamc haaix nyungc camv, mbuo ziouc bun wuov nyungc zoux hlo. Fai ih hnoi nyutc ndongc naaiv yaauc, se gorngv yie mv dungx daaih zoux leiz-baaix, yie nzox lui-houx naaiv, ih zanc nyei lui-houx nqaai aqv. Mbiungc nzaeh duqv camv hnoi haic aqv. Maiv maaih nyutc, noic-noic mv duqv nqaai nyei. Ih hnoi oix zuqc nzox dangh lui-houx. Fai ih hnoi yie oix zuqc mingh hei, mingh domh poux, mingh lorz dangh ga'naaiv. Ih hnoi mv mingh, njang hnoi yie aengx mingh zoux gong. Yie mv maaih ziangh hoc mingh lorz aqv. Maiv oix zueiz jienv naaiv zuov, maiv oix zueiz jienv naaiv muangx mienh gorngv. Maaih deix mienh gorngv maiv oix zueiz jienv bun mienh hemx. Gengh zien mienh mv zeiz hemx ninh mbuo lorqc. Ging-Sou nuqv zuqc ninh mbuo zoux nyei dorngc, nuqv zuqc ninh mbuo dorngc nyei jauv ninh mbuo maiv oix, ninh mbuo maiv eix, ninh mbuo cingx daaih hnangv naaic gorngv. Fai ih hnoi a'nziaauc doic daaih, muoz-doic nzuonx, ih hnoi oix zuqc mingh nziaauc, zuqc dorh haaix dauh haaix dauh mingh haaix ndau nziaauc. Mbuo nyei hnyouv zanc-zanc buih jienv mbuo ganh nyei gong, nzamc taux mbuo nyei gu'nguaaz, nzamc taux mbuo nyei gu'nguaaz-fun. Mbuo nyei hnyouv ziang naaic mv yiem wuov leiz-baaix tangh. Mienh yiem jienv wuov nyei, mv baac hnyouv mingh ganh norm dorngx mi'aqv. Mbuo ganh naaic mangc gaax naaiv, mbuo bun Ziouv zoux hlo nyei fai? Meih mbuo ganh zoux hlo zeiz nyei saah? Mbuo mienh aah, da'faanh mbuo ganh zoux hlo naaiv, nyungc-nyungc kungx yie ganh hnangv. Jangx taux yie ganh nyei gong, jangx taux yie ganh nyei fu'jueiv, jangx taux yie ganh nyei zinh nyaanh, jangx taux yie ganh nyei mengh hoc, jangx taux yie ganh nyei muoz-doic, jangx taux nyei nyungc-nyungc ga'naaiv yie jangx taux yie ganh nyei nzengc. Se gorngv haaix nyungc yaac baac meih jangx taux meih ganh nyei, meih mv maaih hnyouv, meih mv maaih dorngx, kungx daaih haih mingh jangx taux ganh dauh. Mbuo mv dungx gorngv taux Tin-Hungh aqv. Mienh mbuo zungv mv dorh daaih taux fatv, kungx yie ganh. Mv diuh maengc maaih yie ganh zoux hlo. Mv diuh maengc maaih yie ganh gunv. Yie nyei eix hlo jiex. Se gorngv mbuo hnangv nor hnamv, bun cing gorngv meih dengh dengh taaih jienv meih ganh, meih ganh zoux meih ganh nyei Tin-Hungh. Meih nyei hnyouv wuov norm weic, meih nyei hnyouv wuov norm eiv, maaih meih ganh zoux hlo. Mienh gorngv meih mv mbuoqc, mv baac meih oix bun mienh mbuoqc meih gorngv nyei waac. Naaiv se meih zoux hlo. Tin-Hungh nyei waac meih maiv oix muangx, mv baac meih oix baeng Tin-Hungh nyei waac daaih ei jienv meih, ziouc jienv meih ganh nyei eix mingh. Naaiv bun cing gorngv meih nyei eix hlo. Meih ganh zoux hungh, meih ganh zoux ziouv. Meih hnamv haaix nyungc ga'naaiv gauh camv? Jangx jienv nyungc-nyungc ga'naaiv Tin-Hungh bun meih daaih. Se gorngv Ziouv bun daaih, meih mv dungx hnamv gorngv meih nyei ga'naaiv siangx la'kuqv bun meih daaih wuov dauh Ziouv. Se gorngv Ziouv bun meih maaih nyei jaa-dingh jaa-ndiev, meih oix zuqc a'hneiv Tin-Hungh dongh wuov bun meih maaih jaa-dingh jaa-ndiev wuov dauh. Mv zeiz kungx mangc jienv meih ganh nyei jaa-dingh jaa-ndiev a'hneiv, mangc jienv meih ganh nyei siou-setv siouv jienv, mangc jienv meih ganh nyei biauv siouv jienv, siouv jienv gu'nguaaz-fun, siouv jienv wuov biauv nyei siou-setv, siouv jienv wuov biauv nyei nyaanh daic, fai siouv jienv yiem wuov nyaanh lamz nyei wuov deix nyaanh. Mbuo nyei hnyouv yietc zungv bun nqoi nzengc. Ging-Sou gorngv, da'faanh mbuo nyei jaaix nyei ga'naaiv, mbuo hnamv nyei ga'naaiv yiem haaix, mbuo nyei hnyouv yaac yiem wuov. Meih ganh zaah mangc gaax ih zanc meih nyei hnyouv yiem haaix. Se gorngv mbuo nyei hnyouv guaax taux haaix diuc jauv gauh camv, bun cing gorngv mbuo nyei hnyouv mbuo bun wuov nyungc ga'naaiv. Meih nzauh taux yiem seix zaangc nyei ga'naaiv, meih nyei hnyouv daaih yiem naaic seix zaangc nyei ga'naaiv. Yesu se daaih gorngv mbuox sai-gorx mbuo, mbuo mv zuqc weic mv deix ga'naaiv guaax hnyouv. Mbuo qiemx zuqc nyanc, qiemx zuqc hopv, qiemx zuqc longc nyei. Baamh mienh da'faanh maaih maengc yiem naaiv baamh gen qiemx zuqc longc nyei ga'naaiv, lungh zaangc Diex hiuv nzengc mi'aqv. Dongh mv hiuv duqv Ziouv nyei mienh yietc zungv lorz naaiv deix ga'naaiv. Mv baac meih mbuo ni, meih mbuo zuqc zoux haaix nyungc ndaangc mbuo cingx daaih duqv mv deix ga'naaiv? Ziouv Yesu gorngv, oix zuqc lorz Tin-Hungh nyei guoqv ndaangc, bun ninh zoux Ziouv ndaangc. Ninh mv zeiz gorngv, mbuo lorz liuz Tin-Hungh bun ninh zoux Ziouv liuz, mbuo mv zuqc nyanc, mv zuqc hopv, mv zuqc yiem naaiv lungh ndiev, se maiv zeiz. Meih mbuo lorz ninh ndaangc liuz mv deix ga'naaiv ziouc manc-manc gan jienv daaih. Liuz maaih mienh gorngv taux, se gorngv mbuo oix duqv fuqv, mbuo longc qaqv nyei zunc, longc qaqv nyei lorz, longc qaqv nyei pan, mingh naaiv lorz, mingh wuov lorz, huaax naaiv yaac mv buatc, huaax wuov yaac mv buatc. Mbuo longc qaqv nyei zunc oix longc naaic nyungc fuqv. Mv baac se gorngv meih mbuo hiuv duqv fuqv nyei gorn-nyuonh naaiv dauh Ziouv, dongh naaiv dauh Ziouv maaih nyungc-nyungc fuqv weic zuqc ninh benx yietc zungv fuqv-loqc nyei gorn-nyuonh. Da'faanh mbuo maaih naaiv dauh Ziouv yiem meih mbuo nyei maengc, dongh meih mbuo oix duqv nyei fuqv zunc jienv mbuo daaih. Mbuo ganh hnamv gaax, mbuo ganh tiux lorz, mbuo ganh huaax fuqv caux jienv mbuo lorz Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh ganh bun fuqv zunc jienv mbuo daaih. Fuqv mbu'ziex zong yietc zungv hungx jienv meih daaih. Haaix nyungc gauh yaauc jiex? Mv zeiz gorngv heuc mbuo lorz Tin-Hungh ziouc mv zuqc lorz nyanc, mv zuqc zoux gong, mv zuqc zoux lorz nyanc lorz hopv, mv zeiz. Oix zuqc lorz nyanc, oix zuqc lorz hopv nyei. Ging-Sou yaac mv bun mbuo zoux mienh lueic mienh. Se gorngv haaix dauh lueic, Ging-Sou gorngv mv dungx bun ninh nyanc aqv. Naaiv joux waac naaiv hniev nyei. Mv baac mv zeiz gorngv lorz nyanc lorz hopv gauh bungx guangc mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc. Mbuo sin zaangc mbuo qiemx zuqc nyanc hopv, mbuo qiemx zuqc longx nyei ga'naaiv uix mbuo ganh nyei sin zaangc, uix dongh wuov haih daic nyei mv norm sin zaangc. Mv baac lingh wuonh ninh qiemx zuqc lingh wuonh nyei lai-hnaangx, mbuo bungx ndortv fai? Mbuo bungx lorz nyei fai? Mbuo mingh gapv zunv doic zoux leiz-baaix ziangh hoc yaac tengx uix mbuo nyei lingh wuonh nyei hnaangx. Mbuo ndorm muonz mangc Ging-Sou yaac uix mbuo nyei lingh wuonh nyei hnaangx. Mbuo zanc-zanc daux gaux yaac tengx lingh wuonh tauv qiex, bun ninh haih hlo daaih. Mbuo mingh bieqc wuic, mbuo mingh caux mienh gapv jienv hoqc Ging-Sou nyei jauv, juangc jienv daux gaux. Naaiv se hoqc bun mbuo lingh wuonh henv yaac hlo jienv mingh. Mbuo mienh maaih i diuh maengc. Maaih lingh wuonh wuov diuh maengc qiemx zuqc lingh wuonh nyei lai-hnaangx. Mbuo nyei sin zaangc, mbuo qiemx zuqc sin zaangc nyei lai-hnaangx. I bung zungv oix zuqc maaih. Mbuo mv haih bungx ndortv, mv haih bungx lorz yietc bung liuz kungx lorz yietc bung. Hnangv nor nor mbuo piatv, piatv yietc bung nyei mienh se korv-fiqv haic nyei orqc. Mienh muoz-doic, ih hnoi ziangh hoc aengx nzengc aqv hnangv naaic, korv-fiqv haic orqc. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic. Baengh orn nyei yiem oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.